Arni Duarbagori lakha 26 aparlo Dolamara Mini PCH along Independence Day katalondun. Sonsi India arat aso atum kejok arni lake 15 August arni henlo. Independence Day arni ke India arat do-an ta ning arong pensi talonponlo. Lasonthotsi Dolamara Rongjangphong along Mini PCH along ta India alama ingthurponsi mesen pen pachunponlo. Lapen lason thakthaksi ongdunglo charli asomar asai hem along ta talondunlo. Athema det kejok van arni pusi rat atum ta ning arong pen talonponlo. Lapen bangso amei along ingsamjin pen pachunpon. Lapen BJP Mondor asai hem along ta Mondor maiphu Sonaram Singnar pensi det alama ingthurponlo. Lapen ke alohi aman pen kachetongdun Town Committee Chairman Mongol Sing Terang chetongdun.